West Karbi Anglong along Lumtai Agency kachethang klong ha aphrang pen elongvetsi petrol pump kangpuchot ajok gari motor kevek atum petrol kenam athai kave kachimin penang an dolo. Laso aphi thu Hamren District Jail adunghet Anglong Service Station kimi petrol pump nang ingpu thulo. Bonta la longni adim amat ta petrol kepador un-e hangjo hanghai si do. Palongni petrol pump bidet anta petrol kedorde si Vothatlangso pen vansi kulat along bong rep rep pen kejor kapachetang un-e set anta dolo. Hamren rongsopi district ahempi along department thomkep kedo armu aphai arnivang kebat bom ajok Hamren Veterinary asai hem adung Rongchitim along akehai Richardson Hanse pen havar arat aphan anparta amethang kethirkluk kereng avarsai kachepadoji aphan mathasi KAAC kechari CEM Dr. Tuliram Ronghang akerap kipi pensi Rongbong and Sun Service Station amen pen petrol pump CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen kedamtang Chiti achiklo niphai 28, 2025 arnisi phita ingtip pen ingpu ponlo. Hindustan Petroleum mate HP Corporation Limited mesen ajangthu kaike kedover lapen kelongver ajok havar arat pen akero pipon rinti. Labangso petrol pump kangpu pen 24 hours keso ke-un-e do-an aphan akerap kelong mate kipi thek apot akero pipon rinti. Emethang adim, emethang amonit lapuson asai keklem thek ke ansose cherap chetodunsi kaike petrol, diesel sitame ladak kenamverji aphan ta dangni agari pen kechenglok thedung bus, truck, auto, mobile truck anparta gari ahum kethe katevar ahum chethan rinti. KAAC kachari CEM Dr. Tuliram Ronghang pen sitame aning pathedunsi petrol pump pen kechenglok chukangtip an sitame ili Karbi atum emethang adimsi kam do-an ta cheklem-et pen chepareng thek nangpo pusi kangpu arni ahirjume pitekang. Lo inut Karbi. Lapen ke neli mulo, Jackson Hanse, alangli laso asai ingdeng keklem ke neli choro parpiklo. Lasi lasonsi ilitum ajat ahin tame, kulat an tame ilitum cherai lap nangji. Dongkamukam pen chenglok, Diphu an tame non ke Hamren tame chukangtip pen chenglok, petrol pump pen chenglok, kaprek kaprek a-business an tame ilitumsi non ke cherai alok ka ilitumsi. Lasi methang ke methang kacharjap ji aphan, lata isi asai angteng. Lasi neli choro parpiklo, lasi pini ingpu ponlo, dak Richardson Hanse alangli. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan choro pik nangji. Athema alangli dopan tai schedule apor sitame dak nelitum a petrol pump, Rongbong and Sun Service Station pu along sita apor chipi pen kangpu pitekang apot. Lasi alangli ahirjume pitekang pen nelitum alangphan choro piklo. Hamren pen Chandra Singh Ronghang, KTV News.